Καλησπέρα. Είμαι ο Δημήτρης Στεφανάκης, Έλληνας συγγραφέας και αισθάνομαι πραγματικά μεγάλη χαρά που βρίσκομαι απόψε εδώ για να μοιραστώ σκέψεις μαζί σας για τον ελληνικό πολιτισμό. Ευχαριστώ την ελληνική πρεσβεία, την πρέσβη μας, την κυρία Ελισάβετ Φωτιάδου, τα μέλη της ελληνικής διπλωματικής αποστολής και τον κύριο Σπύρο Τυράκη που θα μεταφράσει όσα θα πούμε απόψε στα ελληνικά, θα τα μεταφράσει στα ισπανικά. Ευχαριστώ τους φοιτητές της Ελεύθερης Έδρας Ελληνικών Σπουδών του Πανεπιστημίου, τους μαθητές του Σχολείου Αθηναγόρας, το Ελληνικό Πολιτιστικό Ίδρυμα και την πολιτιστική εταιρεία Νόστος. Bien. Soy Dimitris Stefanakis, escritor griego, y siento una gran alegría por estar esta tarde aquí para compartir con ustedes pensamientos acerca de la cultura helénica. Quiero agradecer a la señora embajadora Elizabeth Fotiadou, a los funcionarios de la Embajada de Grecia que han facilitado este evento, a los estudiantes del Colegio Griego, de la Cátedra Libre de Estudios Griegos, al Instituto Atenágoras, a la Fundación Helénica y a la Fundación Nostos. Η μικρή Ελλάδα υπήρξε μια μεγάλη επικράτεια του πνεύματος και το ταξίδι της μέσα στον χρόνο διαρκεί μέχρι σήμερα. Και είναι ένα ταξίδι που ξεκινά με τον πρώτο κοσμοπολίτη του κόσμου, τον Οδυσσέα, τον βασιλιά της Ιθάκης και πρωταγωνιστή σε ένα από τα δύο έπι του Ομήρου. La pequeña Grecia ha sido un gran territorio del espíritu y su viaje atravesando el tiempo perdura hasta la actualidad. Y es un viaje que comienza con el primer cosmopolita del mundo, Ulises, el rey de Ítaca y protagonista de uno de los dos cantos épicos de Homero. Άνδρα μη ένεπε μούσαν πολύτροπον. Για τον άντρα τον πολυμήχανο τραγουδισέ μου Μούσα, που χρόνια παράδερνε, αφού πρώτα άλωσε της τριείας τα τείχη τα ιερά, και νόμες και τόπους πολλών ανθρώπων νόρισε, κι έπαθε χίλιες συμφορές τα πέλαγα, θέλοντας την πατρίδα του να γυρίσει ζωντανός, αυτός και η συντροφή του. Cántame, Musa, de aquel varón de multiforme ingenio, que después de destruir la sagrada ciudad de Troya, estuvo peregrinando un larguísimo tiempo. Vio los pueblos y conoció las costumbres de muchas gentes, y padeció en su ánimo gran número de penalidades en su navegación por el mar, mientras procuraba salvar su vida y la vuelta de sus compañeros a la patria. Με αυτούς τους στίχους εγκαινιάζεται η λογοτεχνία του δυτικού κόσμου. Η Οδύσσεια δεν είναι το έπος του πολέμου, όπως η Ιλιάδα, είναι το έπος της ειρήνης. Με μια πρώτη ματιά είναι η λαχτάρα του πολεμιστή να γυρίσει επιτέλους στην πατρίδα του, ο Νόστος, που λέμε στη γλώσσα μας. Con estos versos se inaugura la literatura del mundo occidental. La Odisea no es el canto de la guerra, como lo fue la Ilíada, sino el canto de la paz. A primera vista, es el deseo del guerrero de regresar por fin a su patria, sentimiento que en nuestra lengua llamamos nostos. Ίσως όμως να είναι απλά η περιπέτεια ενός ανήσυχου ανθρώπου, ο οποίος θέλει να ταξιδέψει στον κόσμο, να γνωρίσει καινούριους τόπους, άλλους ανθρώπους και πολιτισμούς. Pero quizás sea simplemente la travesía de un hombre inquieto que quiere viajar por el mundo, conocer nuevos lugares, otra gente y civilizaciones. Η περιπέτεια της επιστροφής στην Ιθάκη μας αποκαλύπτει τη γνωστή τότε οικουμένη τη Μεσόγειο. La travesía del regreso a Ítaca nos revela el mundo entonces habitado, el Mediterráneo. Κάποιοι ισχυρίζονται σήμερα
πως ο ποιητής έγραψε την Οδύσσεια σε ένα νησί δίπλα στην Αττική, στην Εύβοια. Algunos actualmente sostienen que el poeta escribió su Odisea en Eubea, una isla cercana a Ática. Ρωτούσε τους ναυτικούς που έρχονταν από κοντινά ή μακρινά ταξίδια στη Μεσόγειο να του διηγηθούν όσα είδαν και όσα έζησαν, και με τις διηγήσεις τους έπλασε ένα έπος που διαδραματίζεται αιώνες πριν από αυτόν, ένα έπος που μιλά για θεούς και ημίθεους, για βασιλείς και πρωτάκουστους λαούς, για μάγισσες, για κύκλοπες και για μυθολογικά τέρατα. Interrogaba a marineros que llegaban de viajes cercanos o lejanos por el Mediterráneo para que le narren todo lo que habían visto, todo lo vivido, y con sus narraciones creó un canto épico que transcurre siglos atrás, un canto que habla de dioses y semidioses, de reyes y pueblos jamás escuchados, de brujas, de cíclopes y monstruos mitológicos. Ο ίδιος πιθανόν να ήταν μισθοφόρος και να είχε ζήσει από πρώτο χέρι τον πόλεμο. Μπορεί να είχε σχέσεις με τους Ασκληπιάδες, τους αρχαίους γιατρούς, όπως μαρτυρούν τα κάθε λογής τραύματα που περιγράφει στην Ιλιάδα, αλλά και τον τρόπο που τα περιποιούνται οι θεραπευτές της εποχής. Él mismo probablemente haya sido un mercenario y haya vivido de primera mano la guerra, quizás se haya relacionado con los Asclepíades, los antiguos médicos, que como lo testimonian las heridas de todo tipo que describen la Ilíada, pero también la forma con la que los trataban los sanadores de aquella época. Ίσως να έζησε μια ζωή ταραχώδη και πολυκύμαντη σαν του Θερβάτες. Tal vez haya vivido una vida turbulenta y tormentosa como la de Cervantes. Υπάρχει όμως κάτι πιο εντυπωσιακό στον Όμηρο και αυτό έχει να κάνει με την τέχνη της αφήγησης. Pero existe algo aún más impresionante en Homero y eso tiene que ver con el arte de la narración. Ύστερα από 3 χιλιετίες χρησιμοποιούμε ακόμα τις τεχνικές που μας έδωσε εκείνος για να διηγηθούμε τις δικές μας ιστορίες. Luego de 3 milenios seguimos utilizando aún las técnicas que él nos dio para narrar nuestras historias. Δεν ανακαλύψαμε σχεδόν τίποτα καινούριο στη λογοτεχνία. Τη λογοτεχνία που ο Βίκτορ Ουγκό την ταύτιζε με την αντίσταση του ανθρώπου στο χρόνο, γι' αυτό και έλεγε No hemos descubierto casi nada en la literatura. La literatura que Víctor Hugo identificaba con la resistencia del hombre al tiempo y por eso decía οι λαοί μετριούνται με τη λογοτεχνία τους. Ένας στρατός 2 εκατομμυρίων ανδρών παρέρχεται, η Ηλιάδα μένει. Ο Ξέρξης είχε άπειρο λαό, αλλά του έλειπε ένα μεγάλο έπος. Ο Ξέρξης σβήνει. Η Ελλάδα είναι μικρή στον παγκόσμιο χάρτη, αλλά είναι μεγάλη χάρη στον Εσχύλο. Decía Víctor Hugo, los pueblos se miden con su literatura. Un ejército de 2 millones de hombres pasará, pero la Ilíada queda. Jerjes tenía un pueblo inmenso, pero le faltaba un gran canto épico. Jerjes se apaga. Grecia es pequeña en el mapa mundial, pero grande gracias a Esquilo. Η πλούσια κληρονομιά του Ομήρου μοιράστηκε μεταξύ των άλλων στους ιστορικούς Ηρόδοτο και Θουκυδίδη, στους τραγικούς ποιητές Εσχύλο, Σοφοκλή και Ευρυπίδη, στους φιλοσόφους Πλάτωνα και Αριστοτέλη και στους λυρικούς ποιητές όπως ο Πίμβαρος και η Σαπφό, ο Αλκαίος και ο Αρχίλοχος. La cuantiosa herencia de Homero fue asignada, entre otros, a los historiadores Heródoto y Tucídides, a los poetas trágicos Esquilo, Sófocles y Eurípides, a los filósofos Platón y Aristóteles y a los poetas líricos como Píndaro, Safo, Alqueo y Arquíloco. Οι ιστορίες του Ηροδότου φέρνουν όλα τα αρώματα της Ανατολής. Βασιλιάδες και ηγεμόνες που έχουν πια ξεχαστεί, κράτη πανίσχυρα, τα οποία κανείς δεν μνημονεύει σήμερα. La historia de Heródoto trae todos los aromas del Oriente, reyes y jefes hoy ya olvidados, estados muy potentes pero que hoy nadie menciona. Μιλάνε όμως και για τη δόξα ενός μικρού λαού που αντιστάθηκε με τέχνη και αποφασιστικότητα στο μεγάλο δυνάστη της αρχαιότητας, τον Ξέρξη. Sin embargo,
habla de la gloria de un pequeño pueblo que resistió con arte y decisión a Jerjes, el gran tirano de la antigüedad. Και ενώ διηγείται αληθινές ιστορίες, ο τρόπος του δημιουργεί την εντύπωση πως πρόκειται για παραμύθι, λες και δεν αναφέρεται σε υπαρκτά πρόσωπα, αλλά επινοεί μια μυθολογία βγαλμένη από τη φαντασία του. Y mientras narra historias verdaderas, su forma de hacerlo crea la impresión de que se trata de un cuento, como si no se refiriese a personas existentes, sino que inventa una mitología sacada de su fantasía. Για να τα πετύχει όμως όλα αυτά ο Ηρόδοτος γίνεται ο πρώτος σημαντικός ταξιδευτής σε όλον τον τότε γνωστό κόσμο, καλύπτοντας 3.000 χιλιόμετρα στη διάρκεια της ζωής του. Pero para lograr todo ello, Heródoto se transforma en el primer viajero importante en el mundo entonces conocido, cubriendo 3.000 kilómetros a lo largo de su vida. Ταξιδεύει από την Ιωνία μέχρι τη Μεσοποταμία και την Αίγυπτο και από εκεί προς βορρά μέχρι την Ουκρανία. Viaja desde Jonia hasta Mesopotamia y Egipto y de allí rumbo al norte hasta Ucrania. Επισκέπτεται όμως και την ελληνική ενδοχώρα και τις ελληνικές αποικίες σε όλη τη Μεσόγειο. Heródoto visita, sin embargo, también la parte interna de Grecia y las colonias por todo el mar Mediterráneo. Ο Ηρόδοτος θεωρείται σήμερα ο πατέρας της ιστορίας. Για μένα είναι ένας γοητευτικός λογοτέχνης που κάποιοι αδίκως τον χαρακτήρισαν παραμυθά. Hoy Heródoto se considera el padre de la historia. Para mí es un literario activo que algunos sin razón han calificado de pseudopuentista. Ο Θουκυδίδης αντίθετα, πιο ρεαλιστής, αλλά και σπουδαίος τεχνίτης του λόγου, δεν επιτρέπει σε κανένα να αμφισβητήσει τα γραφόμενά του. Al contrario, Tucídides es el más realista, pero también excelente artista de la lengua. No permite que nadie ponga en duda sus escritos. Ακόμα και αν ξέρουμε σήμερα ότι ο επιτάφιος του Περικλή είναι λίγο πολύ επινοημένος από τον ίδιο τον ιστορικό, είμαστε βέβαιοι ότι αποδίδει όχι μόνο το πνεύμα του Αθηναίου πολιτικού, αλλά και το πνεύμα της πρώτης δημοκρατίας του κόσμου. Aun cuando hoy en día sabemos que el epitafio de Pericles es un poco inventado por el mismo historiador, estamos seguros de que refleja no solo el espíritu del político ateniense, sino también el espíritu de la primera democracia del mundo. Έχουμε δηλαδή πολίτευμα, το οποίο δεν αντιγράφει τους νόμους άλλων. Μάλλον δε εμείς οι ίδιοι είμαστε το υπόδειγμα και ονομάζεται δημοκρατία, γιατί διοικούν οι πολλοί και όχι οι ολίγοι. Και απέναντι στον νόμο είναι όλοι ίσοι, ενώ η σταδιοδρομία καθενός εξαρτάται μάλλον από την ατομική αξία του και όχι από την κοινωνική τάξη. Nuestra constitución política no sigue las leyes de otras ciudades, sino que da leyes y ejemplo a las demás. Nuestro gobierno se llama democracia, porque la administración sirve a los intereses de la masa y no de una minoría. De acuerdo con nuestras leyes, todos somos iguales en lo que refiere a nuestras diferencias particulares, pero en lo relativo a la participación en la vida pública, cada cual obtiene la consideración de acuerdo con sus méritos y es más importante el valor personal que la clase a la que pertenece. Η δημοκρατία είναι ένα από τα επιτεύγματα του αρχαίου ελληνικού κόσμου. Τα δύο άλλα, όπως επισημαίνει και ο Νίτσε, είναι η τραγωδία και η φιλοσοφία. La democracia es uno de los logros del antiguo mundo griego. Los otros dos, como destaca Nietzsche, son la tragedia y la filosofía. Έρος ανήκατε μάχαν, γράφει ο Σοφοκλής. Έρωτα καταμάχητε, όλα τα εξουσιάζεις, και στα απαλά τα μάγουλα της κόρης ξαβρικνάς, τις θάλασσες περνάς,
και στις αυλές τρυπώνεις. Ούτε Θεός σου ξέφυγε, ούτε θνητός κανένας. Amor invencible en batalla, amor invencible e indomable, de todo te apoderas, y sobre las delicadas mejillas de las doncellas pasas la noche, atraviesas los mares y también los patios rústicos. Nadie pudo escaparte, ni Dios, ni mortal alguno. Αυτός είναι ίσως ο ωραιότερος ερωτικός ύμνος στην παγκόσμια λογοτεχνία και προέρχεται από την κατά γενική ομολογία σημαντικότερη αρχαία τραγωδία, την Αντιγόνη. Και επιτρέψτε μου να πω εδώ ότι η Αντιγόνη δεν είναι απλά η αντιπαράθεση ανθρώπινου και θείου νόμου, είναι και ένα ύμνος στη γυναίκα, στο αδάμαστο σθένος και στην υψηλή συναισθηματική νοημοσύνη της. Este es tal vez el himno del amor más bello de la literatura mundial y proviene de la tragedia griega más importante por consenso general, Antígona. Y aquí, permítanme decir que Antígona no es simplemente la contraposición entre la ley humana y la divina, es también un himno a la mujer, a su indomable valor y su inteligencia emocional. Είναι όμως και μια πρόκληση σε διάλογο. Όταν σκέφτονται δύο, λέει ο Όμηρος, σκέφτονται καλύτερα την αξία του διαλόγου, οι αρχαίοι Έλληνες θέλησαν να την αναδείξουν τόσο μέσα από την τραγωδία όσο και μέσα από τη φιλοσοφία. Pero también es una invitación a dialogar. Cuando piensan dos, dice Homero, piensan mejor. Los antiguos griegos quisieron destacar el valor del diálogo tanto por medio de la tragedia como a través de la filosofía. Σύμφωνα όμως με τον Νίτσε, την τραγωδία τη σκότωσε ο σοκρατικός ορθολογισμός, δηλαδή η φιλοσοφία. Ο Σοκράτης δεν είχε, καθώς φαίνεται, καλή γνώμη για την τραγωδία. Pero según Nietzsche, la tragedia fue asesinada por el racionalismo socrático, esto es, por la filosofía. Sócrates, según parece, no guardaba una buena opinión por la tragedia. Την άποψή του αυτή τη μετέβωσε στον καλό του φίλο Ευρυπίδη, που ήταν ο τελευταίος μεγάλος τραγωδός, αλλά και αυτός που υπέγραψε τη θανατική καταδίκη της τραγωδίας. Este punto de vista, el de Sócrates, la transmitió a su buen amigo Eurípides, que fue el último trágico, pero también quien firmó la condena a muerte de la tragedia. Ο Ευρυπίδης εγκαταλείπει σταδιακά την τέχνη του στίχου και γίνεται περισσότερο φιλόσοφος παρά τραγωδός. Eurípides abandona paulatinamente el arte del verso y se torna más bien filósofo que trágico. Χάρη στο Σοκράτη ή ίσως χάρη στον Πλάτωνα γεννιέται το μυθιστόρημα. Το μυθιστόρημα που ο Αλμπέρ Καμί όρισε ως φιλοσοφία σε εικόνες. Gracias a Sócrates o quizás a Platón nace la novela que Albert Camus definió como filosofía en imágenes, y los diálogos de Platón no son otra cosa que cuentos filosóficos. Και οι πλατωνικοί διάλογοι δεν είναι τίποτε άλλο από φιλοσοφικά μυθιστορήματα. Κατέβηκα χθες στον Πειραιά με τον Γλάφκονα, τον αδερφό μου, να προσευχηθώ στη Θεά, μα και για να δω πώς θα τέλουσαν τη γιορτή, μιας και τη γιορτάσουν τώρα για πρώτη φορά. Ayer me bajé al Pireo con Glaucón, mi hermano, a orar a la diosa, pero también para ver cómo iban a festejar la celebración, ya que era la primera vez que la festejaban. Έτσι, σαν απλή διήγηση, ξεκινά η πολιτεία του Πλάτωνα, το πιο φιλόδοξο έργο του. Στον αντίποδα του Πλάτωνα στέκεται ο μαθητής του Αριστοτέλης με την εγκυκλοπαιδική σοφία και την ανάγκη του να περιγράψει όσα αφορούν τη ζωή, τον άνθρωπο, τον κόσμο. Así, como un simple relato, comienza la República de Platón, su obra más pretenciosa. En las antípodas de Platón está su discípulo Aristóteles, con su sabiduría enciclopédica y su necesidad de describir todo lo que concierne a la vida, al hombre, al mundo. Η φιλοσοφία γίνεται έκτοτε μια πλάστιγκα που ισορροπεί με το πλατωνικό σύμπαν των ιδεών από τη μια και το αριστοτελικό θαύμα της γνώσης από την άλλη. A partir de entonces, la filosofía se transforma en una balanza
que intenta equilibrar, por un lado, el universo platónico de las ideas y el milagro aristotélico del conocimiento por el otro. Ανάμεσά τους στέκονται επάξια οι προσοκρατικοί φιλόσοφοι, ο Αναξίμανδρος που πιστεύει στο άπειρο, ο Θαλής που δίνει μεγάλη σημασία στο νερό και ο Ηράκλειτος με την πίστη ότι όλα αλλάζουν και τίποτα δεν μένει ίδιο. Entre ellos dos están erguidos con justicia los filósofos presocráticos. Anaximandro que cree en el infinito, Tales que da mucha importancia al agua y Heráclito con la fe de que todo cambia y nada permanece igual. Εξίσου σημαντικοί είναι οι στοικοί που μας μαθαίνουν πώς να αντέχουμε τις δυσκολίες της ζωής, αλλά και οι επικούριοι φιλόσοφοι που μιλούν για τις ειδονές τόσο του σώματος αλλά και του πνεύματος. Igualmente, son los estoicos los que nos enseñan cómo soportar las dificultades de la vida, pero también los filósofos epicúreos que hablan de los placeres tanto del cuerpo como del espíritu. Ο Επίκτητος, ο στοικός φιλόσοφος, έλεγε Epícteto, el filósofo estoico, decía: Opos o ilios den perimeni paraclisis que calopiasmata. Alá, anateli que fthis lampis que tus ancaliasi olus. Etsi que sí, min perimeni thoribo que penus, y anacanis caticalo. Alá, nevergetis joris histerobulia, que zagapicis opos o ilios. Así como el sol no espera solicitudes ni persuasiones, sino amanece, enseguida brilla y abraza a todos, tú también. No esperes ruidos ni elogios para hacer el bien. Sé benefactor sin interés propio y serás amado como el sol. Ο Επίκουρος από την πλευρά του συμβουλεύει. Epicuro por su parte aconseja: Mia forasume, den ginete nasisume dios oes, que malon den zaiparxume potexana. Que así puden exuciosis toabrio, anavalis tijará. Quisoi, paijameni metisanaboles, que othanatos ergete que se brisquia pascolimeno. Vivimos una sola vez. No es posible que vivamos dos vidas y lo más probable es que nunca más existamos. Y tú, que no tienes poder sobre el futuro, estás posponiendo la alegría. La vida se desperdicia al posponer y cuando llega la muerte te encuentra ocupado. Η σοφία είναι μια παλιά υπόθεση για τους Έλληνες από τον καιρό των 7 σοφών. Ένας από αυτούς ο Σόλων, ο Αθηναίος, θα ήταν πολύτιμος για τις σημερινές χρεοκοπημένες οικονομίες. Οι μεταρρυθμίσεις και το όραμά του ξεπερνούν σε σημασία και αποτελεσματικότητα τις θεωρίες των σύγχρονων οικονομολόγων. La sabiduría es una vieja cuestión para los griegos, desde la época de los 7 sabios. Uno de ellos, Solón, el ateniense, sería muy valioso para las economías quebradas de hoy. Sus reformas y su visión superan en significado y eficiencia las teorías de los economistas contemporáneos. Η συμβολή της αρχαίας Ελλάδας ολοκληρώνεται με τις επιστήμες. Οι Έλληνες ανέπτυξαν πρωτότυπες μεθόδους για να αποκτήσουν νέες γνώσεις αλλά και τρόπους για τη μετάδοση αυτών των γνώσεων. Έτσι θεμελίωσαν επιστήμες από τη φιλοσοφία και τη θεολογία μέχρι την αστρονομία, τη μηχανική και την εφαρμοσμένη ιατρική. Στην ουσία, οι αρχαίοι Έλληνες ανακάλυψαν τον ανθρώπινο νου αλλά και τον ορθό λόγο. La contribución de la antigua Grecia se integra con las ciencias. Los griegos desarrollaron métodos originales para adquirir nuevos conocimientos, pero también maneras para la transmisión de esos saberes. Así pusieron los cimientos de las ciencias, desde la filosofía y la teología hasta la astronomía, la mecánica y la medicina aplicada. En esencia, los antiguos griegos han descubierto la mente humana, pero también la razón recta. Όλα αυτά τα θαυμαστά πράγματα δεν συμβαίνουν βέβαια σε έναν κόσμο χωρίς βιβλία, χωρίς γραφή και ανάγνωση. Σήμερα γνωρίζουμε πως στην αρχαία αγορά της Αθήνας υπήρχαν βιβλιοπωλεία με βιβλία γραμμένα σε παπύρους. Todas estas maravillosas cosas no pueden suceder en un mundo sin libro, sin escritura y sin lectura. Hoy conocemos que en el antiguo foro de Atenas existían librerías con libros escritos en papiros.
Κυκλοφορούσαν ακόμα και περιπετειώδη μυθιστορήματα, όπως τα εφεσιακά του Ξενοφόντα του Εφέσιου ή το γνωστό Δάφνης και Χλόη του Λόγκου και άλλα που ήταν διεθνή best-seller σε όλη τη Μεσόγειο. Circulaban también relatos aventureros como Las cosas de Efeso de Xenofonte de Efeso o la conocida obra Daphnis y Chloe de Logos, que eran los best-sellers internacionales por todo el Mediterráneo. Αυτά και άλλα βιβλία διαβάζονταν από πολλούς και κατέληγαν συχνά σε ιδιωτικές βιβλιοθήκες. Η άποψη ότι την εποχή εκείνη οι άνθρωποι μάθαιναν τα πάντα προφορικά είναι εντελώς λανθασμένη. Estos y otros libros eran leídos por muchos y frecuentemente terminaban en bibliotecas privadas. La creencia de que en aquella época los hombres aprendían todo solamente por vía oral está totalmente equivocada. Από τον αρχαίο ελληνικό πολιτισμό δεν έλειπε τελικά παρά μόνο ο ηλεκτρισμός, το πετρέλαιο και τα αντιβιωτικά. Al final de la civilización helénica no faltaba nada sino la electricidad, el petróleo y los antibióticos. Οι Έλληνες ακόμα και στο επίπεδο της γαστρονομίας είχαν κάνει άλματα. Η ελληνική κουζίνα πέρασε στη Σικελία και στις Απικίες και από εκεί εξελίχθηκε σε αυτό που ονομάζουμε σήμερα ευρωπαϊκή κουζίνα. Los griegos habían dado un salto también a nivel de la gastronomía. La cocina griega pasó a Sicilia y a las colonias y desde allí evolucionó a lo que hoy llamamos cocina europea. Το επιβεβαιώνει άλλωστε και ο Όμηρος όταν γράφει στην Οδύσσεια. Esto es ratificado por otra parte por Homero cuando escribe en la Odisea. Μεγαλύτερη ευχαρίστηση στη ζωή δεν γνωρίζω παρά να σμίξουν οι πολίτες σε γιορτή και οι συνδετημόνες στα δώματα να ακούνε τα τραγούδια, καθισμένοι δίπλα-δίπλα στα τραπέζια, με ψωμί και κρέατα και ο εινοχός στο κρασί, το κρασί να μοιράζει στα κύπελα. No conozco mayor placer en la vida que los ciudadanos se junten en fiesta y que los comensales en las piezas escuchen los cantos, sentados uno al lado del otro en las mesas, con pan y carnes y el probador de vino repartiendo el vino en las copas. Σημαντικό κομμάτι του αρχαιοελληνικού πολιτισμού είναι φυσικά και η ποίηση, που δεν τελείωσε με τον Όμηρο και τον Ησίοδο, αλλά συνεχίζεται με τους λυρικούς ποιητές. «Σκιάς όναρ άνθρωπος», γράφει ο Πίνδαρος. Desde ya, una parte significativa de la civilización helénica es la poesía, que no acabó con Homero y Hesíodo, sino que continúa con los pueblos líricos. El hombre es la sombra de un sueño, escribe Píndaro. Εφήμεροι είμαστε. Τι είναι κανείς και τι δεν είναι. Σκιά ονείρου ο άνθρωπος. Μας αν τον βρει έγκλη θεόσταλτη, φέγγος λαμπρό τον αγκαλιάζει και γίνεται γλυκιά η ζωή του. Efímeros somos, que es uno y que no es. Sombra de sueño es el hombre, pero cuando el resplandor enviado por los dioses lo encuentre, una luz que brille lo abraza y su vida se torna dulce. Αυτό λέει ο Πίνδαρος και συμπληρώνει τον ομηρικό στίχο «Και τον θνητόν η γενεά με φύλλα ομοιάζει». Dice esto Píndaro y complementa con el verso homérico, y la generación de los mortales se asemeja a hojas. Η Σαπφό, η μεγάλη ποιήτρια του έρωτα, η 10η Μούσα, σύμφωνα με τον Πλάτωνα, έμεινε στην ιστορία με στίχους σαν κι αυτούς. Safo, la poetisa más grande del amor, la 10ª musa, según Platón, quedó en la historia con versos como estos. Ήρθες, τι καλά που έκανες κι εγώ σε επιθυμούσα και την ψυχή μου δρόσισες που καίγεται από πόθο. Has venido, lo bien que has hecho, y yo te deseaba y refrescaste mi alma ardiente de deseo.
Δεν είναι όμως μόνο η επική και η λυρική ποίηση, είναι και το επίγραμμα που ξεκίνησε ως δύστιχο πάνω στις αρχαίες ταφόπλαιγες. Pero no es solamente la poesía épica y lírica, también lo es el epigrama, que comenzó como copla de 2 versos en las tumbas antiguas. Η Παλατινή Ανθολογία είναι μια συλλογή τέτοιων επιγραμμάτων τόσο από την αρχαιότητα όσο και από το Βυζάντιο. La antología palaciega es una colección de epigramas de este tipo, tanto desde la antigüedad como del Bizancio. Την ανθολογία αυτή διάβασε με προσοχή και ο Αλεξανδρινός ποιητής ο Κωνσταντίνος Καβάφης προκειμένου να δημιουργήσει το δικό του λιτό ύφος, το οποίο θαυμάζουν σήμερα αναρρύθμιτοι αναγνώστες σε όλο τον κόσμο. Esta antología fue leída atentamente por el poeta alejandrino Constantinos Cavafi para crear su propio estilo austero que hoy admiran innumerables lectores por todo el mundo. Η Ιθάκη, το διάσημο ποίημα του Καβάφη με ευθεία αναφορά στον Όμηρο, είναι σαν να κλείνει το μεγάλο ελληνικό κύκλο στους αιώνες. La Ítaca, su famoso poema con referencia directa a Homero, parece cerrar el grande ciclo griego a lo largo de los siglos. Σ' βγεις στον πηγεμό για την Ιθάκη, να εύχεσαι να είναι μακρύς ο δρόμος, γεμάτος περιπέτειες, γεμάτος γνώσεις. Τους λεστριγόνας και τους κύκλοπας, τον θυμωμένο Ποσειδώνα, μην φοβάσαι. Τέτοια στον δρόμο σου ποτέ σου δεν θα βρεις. Αν μένει η σκέψη σου υψηλή, αν εκλεκτή συγκίνησης το πνεύμα και το σώμα σου αγγίσει. Τους λεστριγόνας και τους κύκλοπας, τον άγριο Ποσειδώνα, δεν θα συναντήσεις. Αν δεν τους κουμπανείς μες στην ψυχή σου, αν η ψυχή σου δεν τους εστίνει εμπρός σου. Να εύχεσαι να είναι μακρύς ο δρόμος. Πολλά τα καλοκαιρινά πρωιά να είναι, που με τι ευχαρίστηση, με τι χαρά θα μπαίνεις σε λιμένας πρωτοειδωμένος. Να σταματήσεις σε εμπόρια φοινικικά και τες καλές πραγμάτιες να αποκτήσεις. Σεντέφια και κοράλια και χρυμπάρια και έμπαινους και ειδονικά μυρωδικά κάθε λογής. Όσο μπορείς, πιο άφθονα ειδονικά μυρωδικά. Σε πόλεις Αιγυπτιακές πολλές να πας, να μάθεις και να μάθεις από τους σπουδασμένους. Πάντα στο νου σου να έχεις την Ιθάκη. Το φτάσιμο, εκεί είναι ο προορισμός σου. Αλλά μη βιάζεις το ταξίδι διόλου. Καλύτερα, χρόνια πολλά να διαρκέσει. Και γέρος πια να ράξεις το νησί. Πλούσιος, με όσα κέρδισες στον δρόμο. Μη προσδοκώντας πλούτη να σε δώσει η Ιθάκη. Η Ιθάκη σε έδωσε το ωραίο ταξίδι. Χωρίς αυτήν δεν θα βγαίνες στον δρόμο. Αλλά δεν έχει να σε δώσει πια. Και αν φτωχική την βρεις, η Ιθάκη δεν σε γέλασε. Έτσι, σοφός που έγινες, με τόση πείρα, ήδη θα το κατάλαβες, οι Ιθάκες τι σημαίνουν. Cuando emprendas tu viaje a Ítaca, pide que el camino sea largo, lleno de aventuras, lleno de experiencias. No temas a los lestrigones ni a los cíclopes, ni al colérico Poseidón. Seres tales jamás hallarás en tu camino. Si tu pensar es elevado, si selecta es la emoción que toca tu espíritu y tu cuerpo. Ni a los lestrigones ni a los cíclopes, ni al salvaje Poseidón encontrarás si no los llevas dentro de tu alma, si no los yergue tu alma ante ti. Pide que el camino sea largo, que muchas sean las mañanas de verano en que llegues con qué placer y alegría a puertos nunca vistos antes. Detente en los emporios de Fenicia y hazte con hermosas mercancías, nácar y coral, ámbar y ébano, y toda suerte de perfumes sensuales, cuantos más abundantes perfumes sensuales puedas. Ve a muchas ciudades egipcias a aprender
a aprender de sus sabios. Ten siempre a Ítaca en tu mente. Llegar allí es tu destino, mas no apresures nunca el viaje. Mejor que dure muchos años y atracar, viejo ya, en la isla, enriquecido de cuánto ganaste en el camino, sin esperar a que Ítaca te enriquezca. Ítaca te brindó tan hermoso viaje. Sin ella no habrías emprendido el camino, pero no tiene ya nada que darte. Aunque la halles pobre, Ítaca no te ha engañado. Así, sabio como te has vuelto, con tanta experiencia, entenderás ya qué significan las Ήτακας. Στην Ελλάδα, οι μεγάλοι ποιητές παραμένουν όμηροι της γοητείας του παρελθόντος. Ακόμα και ο νομπελίστας ποιητής μας, ο Γιώργος Σεφέρης, πιστεύει πως η Ελλάδα δεν γίνεται να μετρηθεί αλλιώς παρά μόνο με τα ερείπια που σωρεύει στο διάβα της σε ένα τοπίο σαν το ελληνικό. En Grecia, los grandes poemas permanecen rehenes de la magia del pasado. Aún nuestro poeta premio Nobel Giorgos Seferis cree que Grecia no puede ser medida de otra manera que no sea con las ruinas que reúne al caminar en un paisaje como el griego. Η Ελλάδα του άλλωστε είναι ένας τόπος που συνεχίζει να ζει ανάμεσα σε ερείπια, στιβάζοντας συνεχώς καινούρια. Κάπως έτσι γεννήθηκε κάποτε η τραγωδία, κάπως έτσι συνεχίζεται. Και οι ανώνυμες πέτρες διάσπαρτες στο ελληνικό τοπίο υπενθυμίζουν στον ποιητή την κυριαρχία του χρόνου. Por otra parte, su Grecia es un lugar que sigue viviendo entre ruinas, amontonando continuamente nuevas. De algún modo parecido nació en algún tiempo la tragedia y más o menos así continúa. Y las piedras sin nombre esparcidas en el paisaje griego recuerdan al poeta la soberanía del tiempo. Εμείς που ξεκινήσαμε για το προσκύνημα τούτο, κοιτάξαμε τα σπασμένα αγάλματα, γράφει ο Σεφέρης. Nosotros que partimos hacia la peregrinación miramos a las estatuas rotas, escribe Seferis. Ο ελληνικός πολιτισμός και η φιλοσοφία του βρίσκεται σε ανοιχτό διάλογο με τα μεγάλα πνεύματα της εποχής μας. Σύμφωνα με τη Μάρτα Σίλβια Ντίο Σάνς, για παράδειγμα, ο Χόρχε Λουίς Μπόρχες ξεκινά με το λαβύρινθο από την αρχαία Ελλάδα σαν συμβολική στάση στη ζωή και στη λογοτεχνία. La civilización y la filosofía griegas se halla en diálogo abierto con los grandes espíritus de nuestra época. Según Marta Silvia Dio Sanz, por ejemplo, Jorge Luis Borges comienza su laberinto desde la antigua Grecia como postura simbólica hacia la vida y la literatura. Έτσι λοιπόν, όλο το έργο του αποτελεί έναν πολυφωνικό λαβύρινθο που τελικά καταλήγει να συμπεριλαμβάνει και τον ίδιο. Así pues, toda su obra constituye un laberinto polifónico que al final termina incluyendo a él mismo. Και αναφέρεται σε αυτό ένας Έλληνας συγγραφέας που βρίσκεται απόψε κοντά σας. Το τελευταίο του βιβλίο έχει τον τίτλο «Μινόταυρος». Ο πολιτιστικός διάλογος δεν έχει σύνορα, δεν έχει γλώσσα, είναι παγκόσμιος. Και αν κάτι μας δίδαξε ο ελληνικός πολιτισμός, είναι αυτό. Y a esto se refiere un escritor griego que esta noche está con ustedes. Su último libro tiene como título Minotauro. El diálogo cultural no tiene fronteras y no tiene lengua, es universal. Y si algo nos ha enseñado la civilización helénica es esto. Σας ευχαριστώ πολύ που είστε απόψε εδώ για την Ελλάδα μας, για τον πολιτισμό, για τη λογοτεχνία, για τη φιλοσοφία, για τον άνθρωπο. Agradezco a todos ustedes que están hoy aquí por nuestra filosofía, por nuestra civilización, Για την Ελλάδα μας, por nuestra Grecia, Por la cultura. por nuestra cultura el hombre. y por el hombre. Muchas gracias al señor Stefanakis, a Spiros Tirakis por la traducción,
a los estudiantes de griego que eran magníficos. Quería dar la bienvenida en el nuevo embajador de Chipre, que está con nosotros, Stelios Georgiadis. Bienvenida en Buenos Aires. Y bueno, antes de tomar vino, porque tenemos frío, ¿no?, y comer algo, quería anunciar nuestro nuevo ciclo de cine griego, que va a empezar el 27 de octubre en el Museo de Bellas Artes. Tenemos 3 películas largas, 3 cortometrajes excelentes, y tenemos un pequeño video que vamos a mostrar ahora. Bueno, los esperamos y muchísimas gracias a los docentes por el excelente trabajo que hacen, a todos los docentes y a todos los dirigentes de las instituciones que participaron. Muchas gracias.